mau dilihat artinya, aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Idza jaa, apabila didatangkan, nasrullah, pertolongan Allah. Jadi dalam kehidupan itu Bu, nggak banyak kebutuhan sebetulnya mah. Catat, kebutuhan kita hanya satu, butuh pertolongan Allah. Setuju? Makanya kita sering-sering mengucapkan hasbunallah, cukup Allah saja, wa ni'mal wakil, menjadi wakilku. Ni'mal maula wa ni'man nasir, dan cukup Allah saja menjadi pemimpin dan penolongku. Manusia hanya satu kebutuhan sebetulnya mah, butuh pertolongan Allah. Maka dalam Al-Fatihah tidak pernah tertinggal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cukupkan ibadah kita kepadanya, nanti Allah tolong apa yang kita butuhkan, apa yang kita perlukan. Jadi masalah itu kalau kita jauh dari Allah. Contoh, Ari Musa apaleun teu laut bakal beulah. Henteu. Ari Nabi Yunus apaleun teu bakal diutahkeun ku perut ikan paus. Yusuf nggak tahu kalau sudah dikunclungkeun ke sumur bakal jadi raja. Ibrahim tidak tahu sebelumnya kalau api menjadi dingin bagi dirinya. Ismail pun tidak sadar kalau pisau akhirnya tak menyembelih dan menyentuh lehernya. Ini pertolongan Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Idza jaa, dan apabila didatangkan nasrullah, pertolongan Allah. Persoalannya kitanya layak dan pantas nggak untuk ditolong gitu. Masalahnya mah bukan tidak ada pertolongan Allah, pantas dan layak nggak kitanya termasuk orang-orang yang ditolong oleh Allah. Bagaimana uji kelayakan dan kepantasannya Ustaz? Sok ibadah tara, ai pitulung hayang, ai ibadah embung, ai gaji hayang gawe tara, ibarat gitu. Cukupkan ibadahmu kepadaku, nanti aku cukupkan. Maka bersyukur atas nikmat ini. Nikmat yang mana ini? Yang detik ini datang dari rumah masing-masing ke masjid, tidak melihat banyak, tidak melihat siapa yang bicara. Ini takdir Allah. Ibu jangan merasa tidak diatur loh. Sudah diatur. Kapan Ustaz? 50.000 tahun sebelum manusia diciptakan, takdir hari ini tuh sudah dicatat. Dari mana Ustaz keterangannya? Dari Nabi atuh, tong sok moal karep sorangan. Rizki itu sudah diatur, usia itu sudah diukur. Kenyataan sudah ditentukan, rizki sudah diatur, usia sudah diukur, kenyataan sudah ditentukan. Kita tetap berikhtiar. Eta mah parentah, ikhtiar mah perbuatan. Wa bidzalika umirtu. Tibumi ka dia diparentah we ku Allah. Darek jajan ge jajan naon tarutup keneh. Ngahaja we ieu mah. Ya. Namun tetap ketentuan rezeki itu sudah ada yang mengatur, tapi tetap kita harus berikhtiar. Karena ikhtiar itu pun aturan. Urusan hasil bukan urusan ikhtiar, urusan hasil urusan kebijakan. Maka urusan pertolongan, urusan layak kita ditolong atau tidak. Pantas jadi jelema nu ditulungan teu. Kan aya jelema teh tikunclung kasusukan, urang teh lain hayang nulungan ka daun seuri urang teh. Karena siatana jahil ka urang. Hahaha labu siata. Lain ditulungan, tapi aya ka jelema bager mah jeung hayang mentaskeun, jeung hayang nulungan. Siapakah yang melembutkan hati itu? Ini bicara ma'rifatullah ya. Jadi semua sudah diatur. Kata Nabi, kataballahu maqadirul khalaik, sudah ditentukan seperti kutiba alaikumusiyam, sudah menjadi ketentuan. Kataballahu maqadir, Allah telah mencatat takdir al khalaik, setiap makhluk. Jodoh pati bagja cilaka teh aningan, bahagia sedih dan kematian. Ay yakhluqas samawat wal ar bi khamsina alfas sanah. Ibu saya belum keluar teh sudah ada catatannya teh. Dicatat tah. Poe teh diukna teh faris teh di dinya. Jangan terlalu gede faris mah. Daun satu jatuh dari satu pohon, kering dan basahnya Allah tahu. Buat menenangkan hati kajian ini. Kenapa?
Karena tadi saya sempat diskusi sama Paris, Ustadz kalau dilihat di tanggal sih ya, makanya saya tadi tanya ya, ada yang ketemu di depannya, Bu bener nggak hari ini kajian? Bener, istri saya juga ngirim ya, saya lagi itikaf di Istiqomah, ya ini ada kajian. Ya enggak, saya di Zoom, oh iya. Tapi takdirnya seperti ini, siapa yang mengaturnya? Ibu milik teraudisi, berarti kacamata kita sama, pandangan kita sama. Juara ya. Persoalannya apa yang tidak diatur oleh Allah. Jadi kalau orang sudah paham aturan Allah tidak akan mengeluh. Yang geus mesti dituna meureun, da ikhtiar mah geusnya. Mentak biar kafari seperti sederhanain aja. Yasir wala tuasir. Jangan sampai orang niatnya karena Allah tapi tidak dapat apa-apa. Udah kan nyata jalan aja. Nah ini dasarnya ada ternyata dalam Al-Quran. Nabi bersabda sebelum manusia diciptakan 50.000 tahun sebelumnya, Allah sudah catat apapun tentang urusan manusia itu. Jodohna, patina, bagjana, cilakanya, bahagia, sedihnya, termasuk tempat kembalinya surga atau nerakanya. Ketika Nabi menyatakan ini, sahabat kaget. Ya Rasulullah, lamun akhirnya sudah ditentukan jodoh, pati, bagja, cilaka, surga jeung neraka. Nah, ngapain kita harus beribadah? Kalau tahu ujungnya su'ul khatimah, asup neraka. Nabi jawabnya senyum simpul teh. Kullu muyassarul lima khuliqalahu. Apapun yang Allah ciptakan sudah Allah mudahkan. Sekali lagi, apapun yang Allah ciptakan sudah Allah mudahkan. Untuk apa fungsi dia diciptakan? Contoh, tong bosannya ngadangukeun. Ari coet tinu naon? Kenteng tinu naon? Bata tinu naon? Urang tinu naon? Sarua teu fungsina. Beda. Coet mah keur ngarendos, bata mah keur bangunan, kenteng mah keur ngiuhan, jelema keur ibadah, cerdas. Jadi mun jelema geus jadi jelema teu daek ibadah, cicing we. Jangan-jangan kenteng. Cicing we teu kapangaruhan. Hujan cicing, panas cicing, da abi mah kenteng, apa atuh da aku mah kenteng ya. Atau bata mun geus disimpan di dinya teh di dinya teu init kecuali direnovasi. Coet mah kitu, cengcelengan mah kitu, loba dulur urang mun ka Purwakarta araya geuningannya di Purwakarta aneh orang Purwakarta mah ai peuyeum di kandangan, ai maung di laluarnya, teu kaarti ke orang Purwakarta mah. Katanya di Padalarang. Ini teh bahan tafakur. Ida sakata fakaro. Diamnya kita berpikir gak? Nah karena kita mah dari tanah yang sama itu jadi manusia. Nyawaya nah itu tafakur. Kebenaran saya pakai baju tafakur ya. Fikirkan. Kernaon orang diciptakan teh. Tadi kata ibu-ibu keribadah sepakot bu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi mun geus jadi jelema teu ibadah. Saya pertanyakan kemanusiaannya. Dan kenyataannya seperti itu. Jadi urang asup neraka jeung surga teh tergantung kitanya setelah difungsikan jadi manusia ibadah henteu. Kan aya nu jiga manusia ge nama ibadah saha? Nyemot. Nyemot ge salatnya. Ya nyemot salatnya. Kan jiga manusianya. Tapi teu saeutik manusia nu jiga nyemot teu salat. Ini apa pesannya? Awas, pabelit. Kabobodo tenjo, kasamaran tinggal. Karena ada kelompok manusia yang akhirnya dikategorikan, digolongkan di Al-A'raf 179 itu kal an'am balhum adzal, lebih sesat daripada binatang. Penyebabnya lahum qulubun la yafqahuna biha, diberi hati keras hatinya tidak mau menerima peringatan, nasihat, tausiah. Diberi adan kadon edan. Ya. Diberi pandangan kadon kitu we kana kaduniaan. Poho kana kaakheratan. Berapa hari lagi kita Ramadan? Suasana di jalan Islami, spanduk-spanduk minal aizin wal faizin taqabbalu minna wa minkum. Tapi berlanjutkah lepas Ramadan ini? Spanduk-spanduk teh jadi saung di sawah. Dicokotan ke orang lembur nya gambar kupat gambar naon teh di sawah engke mah
ya dicokotan kerjaan sasaungan. Yang harus ada itu sikap setelah digodok di kawah candra di muka Ramadan, keluar jadi kupu-kupu nggak dari kepong-pong itu. Kita kan banyak dosa, kayaknya dikumah digodok ke Ramadan, kan arti Ramadan itu membakar, dibakar nih dosa-dosa teh. Ku puasa jadi awaknya ngeunah sehat, cahayaan wajah ke komo dibungkus ku wudu mah. Ini kan ibadah. Ikut bekerja nggak, ikut mengamalkan tidak. Kalau tidak nyawayana takdir yang tadi akan berpihak surga atau neraka tergantung sikap kitanya. Paham ya? Jadi ini kewajiban kita. Maka orang yang sudah tahu tentang tauhid, takdir itu rukun iman yang keberapa? Qada dan qadar teh. Rukun iman teh ada berapa? 6? Ada 6 ya. Bager Ustaz Epi mah mun mere pertanyaan yang jawabanna. Rukun Islam ada berapa? 5? Karunya keur puasa mata dibere kelengkapan datana. Tanu kagenep qada dan qadar. Seperti hari ini saja kan rencananya mas sebulan yang lalu sebelum Ramadan panitia teh ngayakeun kajian gitu. Saya mah bisa aja pulang, tapi kan sayang sudah kesini. Ya, sudah jangan terjebak. Berarti takdirna juga kieu ngeunah teh. Maka ibu-ibu dilarang tuh dari kacamata sunnah ikut nganterin jenazah suami terlebih yang wafat atau anak atau siapapun keluarga yang wafat lalu ibu mengantar ke kuburan, itu kurang disunahkan. Karena secara psikologi mayoritas perempuan itu mentalnya nggak kuat, sok ngajerit, kokosodan, lolongseran, bari garosing sat nalika ketika si saudaranya mau dikuburkan. Kenapa? Protes karena takdir nu bahayana mah lain ceurikna. Karena Nabi pernah mengeluarkan satu bab, ada mayit disiksa karena tangisan ahlinya. Nah, Ustadz kan sudah tidak ada pakuat kait, nu hirup jeung nu maot aya. Yang 3 teh geuningan. Inna idamatabnal Adam, idamatal insan, apabila anak Adam atau manusia meninggal, in qata'a terputus seluruh amalnya. Ila min salasin kecuali 3 hal. 1 ilmu yang bermanfaat seperti ini lalu ditindaklanjuti sama keturunan. Tak aya budak ngilu ngaji ka mamah maot budakna inget ka si mamah ngaji we terus kayak anak-anak ini. Nah ini kalaupun ibunya sudah wafat misalkan, ibunya dapat pahala tuh dari gerakan anaknya. Ilman yuntafa'u bihi, shadaqatun jariyatun, ketika menanam sesuatu mere sajadah ke masjid ya. Salila anu nyolatan tuluy we. Kalaupun diganti tetap, karena tidak ada sajadah baru kalau tidak ada sajadah lama. Shadaqatun jariyatun itu mah sedekah jariyah. Yang ketiga wa walidun sholihun yad'ulahu. Anak soleh yang menindaklanjuti kebaikan, amal soleh orang tuanya. Selebihnya mendoakannya. Ieu teh urang teh keur nyaah ka kolot, ieu teh ngariung di dieu teh. Da si mamah mun aya mah seuri atuh budak urang. Dijabah doa mamah teh, "Nak, kamu mau ke masjid melangkahkan kaki, biarin mama di rumah jompo juga. Yang penting kalian mau di rumah Allah." Betapa bahagianya. Qurrata ayunnya terwujud gitu loh. Apa yang dicita-citakannya terwujud. Da si mama mah teu butuhan duit. Butuh anakna solehnya punya. Sok taruh saya anak ibu-ibu. Resep budak soleh, budak letik dek tahajud asa dibere naon resep Bu. Betul gak? Ini masalah ikhtiar. Karena rezeki mah kejutan, ikhtiarnya ada. Maka ketika orang istri nganter suami wafat, nangis lolongseran, lain ceurikna. Lolongseran teh protes karena takdir, teh nu dicarek mah. Terus ada konversi hadis satu lagi. Ada seorang anak datang ke Nabi, "Ya Rasulullah, ibuku bernazar mau haji tapi ajalnya tiba. Kumaha?" Cek Nabi, "Hajikan olehmu." Kan sampai ayeuna lahir badal haji ya, haji yang digantikan. Tapi catat tong kuno lain dina riwayat nage ku anakna. Nah Ustad, pun kalau dilanjutkan sama anaknya bukan dapat pahala haji dari anaknya, catat. Tapi dapat pahala si orang tua itu dari mendidik anaknya ketika hidup nepi ka ngadaek ngahajikeun kolotna. Punten ya. Bisi ngawakilkeun ka ustad ka tipeng. Ku anakna
nanti ibu dapat pahala bukan dari pahala haji anak, nada haji mah ibadah badaniah, tapi dari pahala kesungguhan mujahadah si ibu ketika hidup mendidik anaknya itu. Nepi ka anakna teu mutuskeun pegat silaturahmi ka Allah dengan cara melanjutkan ibadah hasil didikan orang tuanya. Matak nu ceurike disiksa mayit gara-gara tangisan ahlinya. Berarti ya kolotna keur hirupna ngajarkeun naon ieu katurunanana nepi ka eta budak, eta pamajikan, itu istri ditinggalin suami meninggal, nepi ka protes ka Allah, berarti teu dididik akidah. Kuduna mah innalillahi wa inna ilaihi jika Ummu Salamah ditinggalkan suaminya yang begitu dicintainya, langsung spontan karena gauna jeung Rasul. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hati boleh berat, da jelema. Air mata boleh menitis. Tapi kepasrahan harus tetap. Karena semua diatur, semua diukur, termasuk umur. Tunggu nak, Allahumma ajirni spontan fi musibati waqlub li khairi minha. Kata lain dari innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, mudah-mudahan musibah ini engkau ganti dengan yang lebih baik. Habis masa idahnya, siapa yang datang melamarnya? Padahal geus umur, geus kolot, gede amak loba budak. Nini, siapa yang melamarnya? Rasulullah rewaseun ngetrok pantok. Khas suara Rasulullah assalamualaikum. Ingat suara Ustaz EPW itu hasem. Ya. Nyawa hasem di mana Ustaz kumang atuh di poe biasa mah dikitu-kitu teh hirup ku Ramadan pae. Suara Rasul itu khas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tingkernya tingker naon. Ya Rasulullah, ada apakah gerangan? Kau sudah habis masa idahnya dan aku akan menikahimu. Keren gak? Ku ikhlas mah diganti ya. Hai ibu mah ya Allah, kunaon bet salaki abdi jeung kieu-kieu ting daripada kieu-kieu ting mah cabut we tiang listrik teh. Nah, sia jadi kana tiang listrik ya teh. Sugan teh heueuh gogorowokan teh pasti sundrungkeun ka kuburan teh ngalacat deui. Bullshit Pek teh 2 minggu 3 minggu habis masa idahna kawin deui we. Jadi basa-basi. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadarin. Semua sudah Allah ukur, semua sudah Allah atur. Umur teratur, diukur oleh zat yang maha luhur. Bersyukur masih diberi umur diawur. Kenaon keur tafakur, tadabur, tasyakur. Tafakur berpikir, oh kabeh geus diatur, tong mengeluh. Ganti ku Mang Allah. Nya. Tong lelah ganti ku lillah. Biar bertahan bertuhan ke Allah. Nggak, senyum aja. Entak saya mau menanya masalah, senyum. Nah udah nggak diatur atuh. Siga keur di Arab, hareupeun Ka'bah, kan wala pusuk wala rafas wala jidanya. Tong saomong-omongna kitu. Eta aya japati naluhun Ka'bah, sateh ngomong teu kuat. Pantesna japati modal cerote kanu irung. Itu teh sudah jadi ketentuan. Urang rek dipodolan japati we jauh-jauh ke Arab coba. Tapi dihitung secara matematik kecepatan gaya gravitasi tai japati ninggang kanu ujung irung nih Bu. Terus ketebalan hidung sayanya damun pesek mah moal beunang meureun. Eta kupas eta teh. Saya teh akhirnya terhenyak, kaget, ya Allah semua sudah diatur. Saya ngomong gitu pun meureun geus diatur. Pantasna japati modal. Tapi saya hari itu sadar dan astagfirullahaladzim, untung japati Allah coba mun gajah di luhur banget orang pinuh. Nya. Jadi tidak ada mengeluh. Karena di sini pentingnya belajar agama. Jadi apapun kejadiannya sudah Allah ukur, Allah atur. Jadi tong mengeluh. Nah, masalah takdir ini Bu, ada keterangan dari hadis riwayat At-Tirmizi, inna awwala ma khalaqallahu qalam faqala aktub. Allah tuh pertama menciptakan di kehidupan ini apa coba? Catat. Numpang bising rek jian tata rucingan ngabarudak. Sesungguhnya awal yang Allah ciptakan, inna awwala ma khalaqal qalam, hiji nu pertama ku Allah ciptakeun naon? Kalau kemarin sore ada yang bertanya, Ustaz naon nu Allah teu boga? Allah teu boga budak cek urang teh. Lam yalid wa lam yulad, bener? Apa yang Allah tidak bisa? Allah teu bisa bohong. Setuju? Innaka la tukhliful mi'ad. Apa yang tidak ada di Allah? Sifat jelek.
Jadi kajawab kabeh. Tah, mun ayeuna tata rucingan, inna awwala ma khalaqallahu qalam faqala aktub. Sungguhnya awal yang Allah ciptakan dalam kehidupan ini satu aras, tempat duduknya. Aras. Dua air, tiga angin. Hiji aras, dua air, tiga angin. Lalu keempat adalah kolam. Kolam itu tulisan. Kemudian Allah berfirman kepada kolam, faqala uktub, tulislah wahai kolam. Cek kolam ngajawab, faqala ma aktaba qala aktubu qadara makana wa ma huwa kain ilal abadi. Jadi tulislah pena. Pena berkata, apa yang harus aku tulis ya Allah? Firman Allah, tulis takdir berbagai kejadian yang terjadi selamanya. Jadi selama dunia berjalan, itu ukurannya sudah ada. Gambar jika sinetron sudah ada skripnya, sudah ada manuskripnya. Jadi apapun kejadiannya, kalau paham bab ini mah senyum aja. Jika lengit duit, innalillah, enggak. Ternyata hanya ujian, aya deui, alhamdulillah. Karena ya ibu-ibu di Jumbrung keluar tina ATM rek lebaran nyokot duit meureun 2 juta. 15 menit 1 jutana eueuh di dinya keneh ceurik atuh ngahing-hing. Kunaon Bu? Ya abdi teh nyenak artos mengening artos batur cenah 1 juta. Ica ibu nyenakna ningali strukna 2 juta. Nya artos Bu, abdi stres ya duit loba pangabutuh eueuh. Tak abdi gantian. Anggar we ceurik keneh. Nah Bu ceurik keneh mun aya jeung itu mah jadi 3 juta cenah. Cilepeung kan cokot deui. Nya tak ulah kitu. Maka lain sakartum la aji dan aku mun bersyukur ditambah eta teh teu gampang neangan duit 1 juta teh. Nah da teu bersyukurnya dicokot deui atuh. Maka semua sudah ditulis urusan hidup teh. Ibu tahu enggak wafatnya di mana? Beda ujian dunia dengan ujian akhirat. Anak-anak besok ujian dikasih tahu dulu ya, biar kita ngapalkeun. Dikasih tahu dulu besok ujian. Kalau akhirat mah kebalikannya. Akhiratnya aya surga, aya neraka, aya azab kubur, aya sirat. Tapi itu dibejaan tanggalnya. Kalau isiannya sudah dikasih tahu kan? Awas min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat. Eta teh dibejaan. Awas akhirat teh aya fitnah ieu, fitnah ieu, fitnah ieu, fitnah ieu. Dibejaan teh tanggalna. Tah eta bedana dunia dengan akhirat mah. Kalau dunia dikasih tahu tanggal ujiannya sehingga kita ada persiapan. Kalau akhirat mah dikasih tahu isian dari ujiannya tapi tidak dikasih tahu tanggalnya, itulah seninya. Mata kudu aya ibadah we. Bising umur ngabongohan, bising nyawa ngabongohan. Ya. Maka fokus pikirkan untuk apapun pemikiran kita karena yang Allah jaminkan dunia ini diciptakan untuk kita. Sementara kita diciptakan untuk akhirat. Tapi berapa persen orang yang berpikir mati enak? Bandingkan berapa persen orang yang berpikir hidup enak. Dug hulu pet nyawa, sirah dijieun suku dijieun hulu. Peras-peras keringat banting-banting tulang. Melaan naon enak nu macet masjid jalan. Semakin akhir Ramadan. Kitu jelema mah. Padahal dunia akan ditinggalkan. Akhirat semakin dekat dan mendekat. Maka kata Kang Faris, ibu terpilih, ibu teraudisi, ibu tidak tereliminasi. Ikut kajian pagi ini. Siapa yang memilih kita? Berarti itu bukti cinta Allah kepada kita di 10 hari terakhir. Bersyukur mun bisa manumpang kayak diterian. Nya make kiripik naon teh. Nah yang ngaranna teh kiripik naon Bu anu kentang di ladaan teh. Mustopanya. Make Mustopa. Syukur. Da urang jarang syukuran kan bab kieu mah. Ya. Natak bersyukur kita dapat takdir terbaik. Maka fokuskan pikiran bahwa rezeki itu sudah dijamin. Ngapain memikirkan yang sudah kita jaminkan? Dan bahagia itu bukan di rezeki Bu. Bukan di uang. Money is not everything. Mun bahagia ya di nu duit karunya nu sangsara tuh. Tapi loba imah sangsara sareuseurean babara katakan da teu boga hutang. Loba imah gedong di karoncian da lising nu daratangna lieur jeung pusing. Bahagia mah punten. Kalau bahagia ikan di mana? Bahagia ikan di air. Bahagia burung ketika terbang, matak tong sok ngurungan manuk, kecuali manuk nu eta lah. Nya
Eta mah teu di kurungan bahaya. Terus bahagiana cacing di mana? Sok cacing, urang boganya ka cacing. Duh karunya cacing teh bising jenuhkeun pindahkeun tempatna kana bubur kacangkeun. Paeh tah. Jelema ge Bu sarua Bu. Mun teu ngaji teu make agama mah bahagia. Aslina. Da bahagia mah hanya satu kata di Al-Qur'an mah surat apa gitu. Mereka penduduk surga bahagia, kalimatnya teh bahagia. Aneh jijina. Jadi bahagia mah lain ayeuna kayak di akhirat mun menang surga. Bahagiana belah mana? Eueuh salat, eueuh zakat, eueuh haji, full facility hayang nanaonya juga aya hareupeun. Urang ge kan ayeuna orang kota mah geus kitu, ngising di dinya, dahar di dinya. Dalam satu ruangannya full facility. Itu sehat hirup kitu teh. Beda jeung orang kampung. Terakhir nu penyakit jantung, lalu umpang nararanggung. Da suku mah dipake lain ngipisan tuh Bu, kalau ngajebragan. Punuk dipake nanggung lain ngadekokan muncugugan. Ieu pake ngabosah beca kadoan nganelan tuhnya buatan Allah. Ini tafakur saja. Berpikir, ieu teh ka mana sih? Paina tadhabun hirup teh nepi ka riweuh ieu teh. Maka tidak boleh mengkhawatirkan sesuatu yang sudah Allah jaminkan. Ibu boleh lihat surat Asy-Syura ayat 27. Di situ ada firman Allah, "Walau yabsutullahu rizqa li ibadihi labaghadu fil ardi walaki yunazzilu biqadarin ma yasha'u innahu bi ibadihi khabiran yasir." Yang artinya janji kalau Allah melapangkan rizki kepada hamba-hambanya, tentulah mereka akan melampaui batas. Alhamdulillah ya Allah dibere pas. Jadi abdi teh offset. Lamun loba duit kabayangan tuh Bu, mun ibu boga 1 miliar poe ieu aya moal di dieu. Pasar baru weh meureun. Keur milihan legging, manset dan lain sebagainya. Karena teu boga duit da apa ya beungeut-beungeut teu boga duitnya. Mending ngaji we ceuk nya ku ngaji mah tenang hate teh. Nya bisa bari nunutan. Ngabeberang. Nah ini kata Allah dalam Al-Quran, dan jikalau Allah melapangkan rizki kepada hamba-hambanya, tentulah mereka akan melampaui batas di muka bumi. Tetapi Allah menurunkan apa yang dikehendakinya dengan ukuran. Diukur, naon nu teu diukur? Mata diukur. Oh daya lihatnya sampai di sana. Coba mun mata teh diukur. Waduh segala kaciri kalau itu tuh kagatsu kalau itu tuh nuker nawar daging, nuker stres ku harga gas, nuker ningali rekening listrik, wah liur. Segala kadenge recet. Teh geus ukuran tek tek. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Mun teu diukur jelema melampaui batas seperti Firaun. Nya maotna wareg teu nginumnya. Karena sarakah. Innal insana la yatgha ara'ahu stagna. Sesungguhnya dia maha mengetahui keadaan hamba-hambanya dan lagi maha melihat. Jadi naon nu dibikeun ku urang, ku Allah ka urang teh geus jadi jatah rezeki urang, tampi we. Paingan cek Nabi hoyong beunghar mah kun qanian takun agnan nas. Ingin jadi orang kaya, cukupkan apa yang ada, karena yang ada itu cukup. Kau akan menjadi orang kaya. Qanaah Bu. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Teu boga pel payer ge. Pernah we ngasaan diukna pel payer mah. Nu ngaoliana si itu, nu mayar pajakna si itu, anu nyupirna si itu. Tapi urang ngilu ngadiukan pas-pasan, pas butuh, pas aya. Saeutik milik boga loba rezeki. Abi mah bujurna maha Bu, pernah ngadiukan mobil 16 miliar. Lamborghini waktu di pendopo sik ngasaan kitu we rasana mah. Nya. Tapi jelema mah kajebak ku gaya. Maka ku Allah diukur. Apaleun nu dibikeun ka urang teh eta teh panghadena keur urang. Da mun dibere beunghar mah teh di mana si ibu meureun. Khuntu ge moal kieu make emas meureun. Nanya teh Ustaz sehat cenah. Meureun teh temong sombong we ka dituna teh gejelik we ka neraka nya. Jadi ada enggak takdir buruk? Tidak ada kalau kita paham. Nu sok ngaburukeun takdir mah urang ku kalakuan urang sorangan gitu. Nah maka di Asy-Syu'ara seperti itu. Maka Imam Ibnu Katsir menjelaskan Allah memberi rezeki pada mereka sesuai dengan pilihannya dan Allah selalu melihat manakah yang maslahat
untuk mereka. Allah tentu lebih mengetahui manakah yang lebih baik dan terbaik untuk mereka. Allah memberikan kekayaan bagi mereka yang dinilai pantas menerimanya. Nu tadi teh pantas jeung layak teu urang yang dapat pertolongan Allah. Kudu pantas. Panteskeun ibadah urang supaya urang dipanteskeun kabutuhna ku Allah. Paham ya? Hasbunallah wa ni'mal wakil wa ila rabbika farghab. Allahu samadu loba dalilna mah. Fa idza ajamta fatawakal Allah. Hasbi Allah la ilaha illahu wa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil hadim. Ya urang mah tawakal we. Hasilna mah ka Allah we. Datang ngajamin tiap ibu wih ngawas langsung apanya. Rata-rata mah jibring barhonya, ngaji ngabring bubar pohonya. Tapi datang deui tak eta Bu. Kepantasan dan kelayakan teh. Tak juara pagi ini kita. Masjid sakieu gedena pakai ngaji ku sakieuan berarti VIP-nya. Biasana mah popotoan teh geus ngaji. Bieu makan samemeh ngaji. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Nya, hese dipoto jeung Ustaz Epi teh. 5.000 saurang di kelurahan mah yang KTP. Ini dia mah harati spek. Nya tong loba teuing dipoto ieu ngurangan umur. Terus hayang diedit jadi Koper Yasin. Ya, jadi urusan rezeki, urusan kehidupan ini sudah diatur oleh Zat yang Maha Rahman. Maka semoga menjadi taufik, jadi hidayah. Maka Bu, orang belajar ya tafakur ini mah judulnya. Ibu pernah lihat janin nggak? Istri saya mau melahirkan, mudah-mudahan dilancarkan ya. Sudah bulannya ini. Renungkanlah keadaan janin. Janin itu tina jin, poek teka ciri, di USG mah awewe. Sementara abi awewe geus 3 opat jeung indungna. Hayang boga budak lalaki. Ya, si Dede teh positif cenah. Belah di USG teh, belah mah awewe atuh. Yang geus we siapin namanya tah. Udah ada Azmia. Azmia apa gitulah sudah disiapkan. Mun lalaki udah jadi takwa namanya. Bekal ketakwaan. Udah siapkan dua-duanya. Tapi tong waka meuli baju Bu. Ya, tong waka meuli baju. Tungguan we. Mun popok menang. Ya. Ya janin. Janin itu sudah diatur rezekinya. Ti mimiti nyiram we Bu. Ibu sok keur nyiram teh hayang buah. Pada buah nu batur. Coba RW na teh pedit nu boga buahna teh deui. Tapi kan nu nyiram mah jadi bager, tasa nu ngalembutkeun hati RW. Cenah mitos eta teh bawaan janin sieun ngacai Pak RW atuh sieun ngacai. Sabriji keur nu nyiram mah rek satangka gepek. Hendak sing marineng nyiram teh. Me di bageran pa isti kotok ge dibikeun. Kan nu nyiram mah sieun budakna ngacai nya. Jadi makanan itu datang kepada janin berupa darah dari susu jalan. Dari salah satu jalan yaitu pusar. Tanya ilmu kedokteran. Hiji jalan keur orok mah darah. Saya ingat cerita Khadijah menyusui Fatimah sampai keluar darah saking tidak ada makanan. Jadi susuna teh keluar getih. Ini yang saya bikin menangis dari Khadijah. Mendukung suaminya juara pisan. Rasul ngawas jeung para sahabat ningali Khadijah saya susuna keluar getih. Rasul menangis dan bersandar. Khadijah, dulu engkau perempuan mulia dan kaya. Semenjak kau menikah denganku, hartamu habis, air susumu darah. Apakah engkau ridho? Ya Rasulullah, suamiku, kalaupun aku wafat kelak, kau akan menyeberang sebuah daerah yang perlu jembatan, bongkar kuburku lalu jadikan tulang-tulangku sebagai jembatannya. Allahu Akbar. Kenapa Aisyah dikategorikan wanita terbaik surga setelah Khadijah, Fatimah, Asiyah, dan Maryam? Sampai rela mengikhlaskan tulangnya. Kalaupun aku wafat, kau butuh jembatan dan tidak ada yang memberikan fasilitas, bongkar saja kuburku untuk kau jadikan tulang-tulangku sebagai jembatan dakwahmu. Allahu Akbar. Keren ya. Karena begitu yakin akhirat itu ada, neraka itu nyata, surga itu benar. Bagi orang yang beriman, kehidupan adalah kemenangan. Bagi orang-orang yang berpikir kehidupan adalah seni dan komedi. Bagi orang-orang yang perasa, kehidupan adalah penjara. Maka apa yang sudah kita dedikasikan untuk kehidupan ini?
yang kita akan jadikan bekal di akhirat nanti. Kenapa kita tidak rindu pulang ke Allah? Karena jarang transfer ke akhirat, jarang meluangkan waktu untuk kajian, untuk sepertiga malam, untuk duha, untuk wudu. Padahal nanti terasanya mah pas kali itu tuh boga bekalan mareuwah. Jika nu rek balik leungit tiket, cicing we di stasiun. Balik ke lembur teu bisa, indit teu indit. Awas jangan bernasib seperti itu. Maka Rasulullah tuh senantiasa menangis ketika ingat Khadijah. Dan Aisyah pun cemburunya ke Khadijah. Karena Rasul sering memikirkan Khadijah yang sudah tidak ada. Karena kehebatan amalnya. Maka perhatikan kalau janin, itu jalan rezekinya hanya satu jalan, lewat pusar berupa darah. Kalau istri sedang hamil, tidak dianjurkan berpuasa, ganti saja sama fidyah. Ya. Lalu ketika dia keluar dari perut ibunya, diputuskan kan si pusarnya tanya. Berarti terputus jalan rezekinya. Lalu Allah membuka dua jalan rezeki. Dipegatkeun hiji, dibuka dua. Naon tah? Puting susu hiji dua. Sok sanajan hiji ewang jeung bapana. Dan Allah mengalirkan untuknya dua jalan itu. Rezeki yang lebih baik dan lebih lezat dari rezeki yang pertama. Asal nama pusar, nama jadi dua paralon teh. Masih teh yakin, da ngahina Allah mah gampang. Isukan teh yakin dahar ge, geus ngahina Allah. Aslina Bu, ini masalah tauhid. Orang banyak kufur gara-gara masalah rezeki. Jual diri, munyung, musyrik mah, ya. Lalu apa lagi? Dan Allah mengalirkan untuknya dua jalan itu. Rezeki yang lebih baik dan lebih lezat dari yang pertama. Itulah rezeki yang namanya susu murni, ASI, air susu ibu. Lalu ketika masa menyusui habis dan terputus dua jalan rezeki itu, dengan sapihan Allah membuka 4 jalan rezeki. Dipotongkeun 2, eureun nyusu, datang di opat. Naon tah? Ingat-ingat, pernah jadi orok teu? Seblak ceker, eta mah atuh kadienakeun. Nya 4 jalan rezeki yang lain yang lebih sempurna dari sebelumnya, yaitu 2 makanan dan 2 minuman. 2 makanan, 1 dari hewan dan tumbuhan. 2 minuman, 1 dari air dan susu serta segala manfaat kelezatannya. Keren gak? Potongkan hiji biji 2, potongkan 2 biji opat. Lalu ketika meninggal, terputuslah 4 jalan rizki, namun Allah membuka 8. Geus maot nu opat pegat, dahar, nginum, pegat. Tapi dibere 8, tak hati-hati ya, sedang di maut. Apa itu yang 8? Membuka baginya 8 jalan rizki, yaitu pintu surga yang berjumlah 8. Dia boleh masuk surga dari mana saja yang dia kehendaki. Termasuk salah satu jalannya teh saum. Maka bagi orang sauman 2 kebahagiaan. 1 ketika berbuka, 2 nanti memasuki pintu surga namanya Ar-Rayyan. Dan Nabi menggambarkan luasnya pintu surga itu seluas baina Makkah wal Himyar au baina Makkah wal Basrah, seluas Mekah dan Himyar, jarak Mekah Irak. Mekah Basrah itu diukur pakai skala di peta seperti Pulau Sumatera lebarnya. Jadi pantau surga malah lega Bu, seperti pantau masjid lega. Aya pas seret-seret abus ka masjid, mun baliknya nya sieun pahili sendal. Ka surga malah luasa we. Tadi cek Paris teh, Ustaz gimana? Jalankan saja. Ya, benar nggak? Jalan tuh? Jalan, sudah. Pak Ida jam tu patawakal Allah. Lasut tuh? Da panitia mah manusia hanya bisa merencanakan. Sementara yang baik-baiknya rencana, nah makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Dan Allah merencanakan kehidupan manusia itu secara terencana, tidak main-main. Jodoh pati bagja cilaka tempat kembalinya 8 tas surga ge. Gedeg teu yakin. Maka kesimpulannya adalah hidup adalah seni dan komedi bagi para pemikir. Hidup akan menjadi penjara bagi para perasa, apalagi penyembah rasa. Tapi hidup akan menjadi sebuah kemenangan yang utuh bagi orang-orang yang yakin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Tong eureun alladzina
yu'minuna bima unzila, ngaji terus, ilaika wa ma unzila min qablik, baca segala rupa, wa bil akhiratihum yuqinun, mereka yakin adanya hari akhir. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun, jangan lupa bahagia. Dan mereka lah orang-orang yang mendapatkan kemenangan. Maka nu tadi ayatna nu dibaca di awal, idza jaa, apabila telah datang nasrullah, pertolongan Allah, wal fath, kemenangan. Menang apa? Ditolong apa? Ditolong, diberikan kesempatan, dimenangkan untuk membersihkan diri, tazkiyatun nafsi, datang ke pengajian dengan langkah kaki yang kanan menambah kebaikan, langkah kaki yang kiri mengkiparati dosa. Jadi kalau arti pengajian mah dosa itu dihampura minimal sajam eta teu nyieun dosa. Dan kebaikan di akhirat, Bu, catat, hasanah fi akhirat itu cuma 2, diterima amal, diampuni dosa. Tah ieu cara ngiparatan dosa teh kieu, ini kakajian. Juara geura. An-nasrullahi wal fath. Wa ra'aitan nas, setelah dapat pertolongan Allah, kita bersyukur. Apa bentuk syukurnya? Yadkhuluna fi dinillah, masuk kepada agama Allah azwaja.